ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن، ليكن، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت، وبنيت، وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووئادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك، تحب القوم جمعا لا فرادا. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووئادا. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن، ليكن، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت، وبنيت، وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووئادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك، تحب القوم جمعا لا فرادا. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووئادا. يا حبيبي محمد ويا سيد المرسلين وشيخك محمد رسول الله. Ша некъ долу Ӏалам хьан дуьхьа кхоьллина ша, Мухьаммад бохуш. Хьайна чу яьллачу гатона паргӀат вала хьан, Мухьаммад. Хьайна чу яьллачу гатона хьан паргӀат ца вала. Стигланаш тӀе ялхийта воллуша, латтанаш бухе далийта воллуша. И хӀоьттинарш дуьнен чу хьалдина, дуьне дохо воллуша бохуш. Везачу вайн Дала ша хьистина элча хаставе. Хаставе. Вай хаставе, вай. Тахана вай гулдала бахьана массарна хууш ду, хӀара юьртан юккъехь, вай республикехь йолчу тайпана, юханара гӀишло яра вай. Маьждиг, иштта, момсо лега йолуш яра, хьуьжар яцара. О, юьртахь нах бохуш-кхетта лега а девлла, шул ма-гарра, хазина хьуьжар ю, дӀанисйина маьждиг, уьйтӀе ю, керт ю, зуькар дан меттиг ю. И доккха хӀума ду. Таханлерчу дийнахь хӀара беш болу болх шаберг вайн паччахьан цӀарах беш бу. И хӀокху меттехь дакъа мел лаьцначунна Дела реза хила ала луур ду, баркалла ала луур ду. Бакаров, оцу Ӏабдулбек, Кутуев, массо а шен аьтто болу болчу агӀор кхузахь накъосталла дина. Дела реза хила массарна. ХӀара дош, дуьххьара дош дукха вахана лур ду вай председатель парламента. Де дика хуьлда шун, юха махкахой. Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. Дийца хӀума юкъавахча, пачхьалкхан некъ хьуна гуш хилча, паччахьан некъ гуш хилча, халкъан лаам гуш хилча, хууш хилча, дийца хӀума дуккха а хуьлу. Цхьа ши хӀума эр дара ас, со Ахьмад-Хьаьжа балха дӀаволавеллачу хенахь, муфти волчу хенахь, паччахь волчу хенахь, шу санна, и гина ву со. Цуьнан лаам хаьара суна, хӀара кхиам, хӀара паргӀато яра цуьнан лаам. ХӀара хилийта дуьне тӀера дӀавахана стаг ву, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Ши хӀума ду тахана шуьга дӀаала, Рамзана лелош дерг вай паччахьо, Ахьмад кӀант ву иза, дуьненна вевзаш стаг ву иза. ХӀара шуна кхачам шена а, халкъана а бина дела, пачхьалкх нохчий аьлла чекхдаьккхина дела, шу дайша, эшша къаьна меттехь лаьтташ долу, сийна Сибрех дахана цӀа даьхкина долу тхан дай. Шу дайша дийцинарг дагадогӀу шуна, шаьш Ӏегарг дагадогӀу шуна, пачхьалкх хир яц те, нохчийн маттахь махкахь вистхила йиш хир яц те, иштта Ӏедал хьалха дӀахӀоьттина. Бусалба дин паргӀато хир дац те бохуш сатийсина нах ду шу. Шуьга къаношка дистхуьлуш хӀокхахь муфти зам ву, хӀокху паччахьан советник адам ву, кегийчарна хазийта дуьйцуш ду ас дукхахдерг. Тахана-м шаьш хӀун лелийна, шайн хӀун лаам хилла шаьш лаам тӀекхаьччи баккхийчарна-м хаа ма хаьий. Кегийчарна и хаа деза, хиъна а ца Ӏаш ган деза. Шаьш даккхий хилча хенахь кегийчарна шайн дӀадала хӀара некъ. Нохчийн пачхьалкх ю тахана, нохчийн паччахь ву тахана, и хилар бахьана долуш вайга ваьшка лелало вайн некъ. Вайна исторехь хила мел лиъург тахана вайга лелалуш ду. Вай пачхьалкх йолу дела, дуьненна а вевзаш вай паччахь волу дела. ХӀунда ду дуьненна вевзаш паччахь? Ахьмад некъа тӀехьара мохк паргӀат а баьккхина, дуьненан ялсамани Дала юххьара ма гӀеттийла, хӀокху дуьне, хӀокху пачхьалкхехь дӀахӀоттийна долу дела. Шу юьрта хьавогӀуш ву со. Шелковской районехь дац шу. ГӀалахь Ӏаш дац шу, иза Асланбека аса бохург и дара. Лаьмнашкахь Ӏаш ду шу, ма хаза бу хӀара мохк, ма хаза бу кхуза хьабогӀуш болу некъ. Газ ю, ток ю, диснарг ду, кхачам боцург чекхдоккхуш, хӀора шарахь цхьацца хӀума чекхдоккхуш ду шуна, и гуш ду. Но уггар чӀогӀа, мел чӀогӀа некъ хилчий, мел кхиам хилчий, вай дай сатийсина бу-кх бусалба дин паргӀат хилийта, цуьнан кхачам хилийта, шаьш эс тӀехь маьрша хилийта. Ас сайн да хьахор ву, хӀоранна шен да дагавогӀур ву, и ала шена луур ду суна хӀокху хьалха хӀоттинчул, сайн да дагаваийта лаьа, суна сайна тахана цунах дош ала лаьа, Хасавюрт гӀаш, Лелла ву-кх сан да, маьждиг тхо охьадаьхкинчу хенахь, Жалкхе охьахевшинчу хенахь, эцу Ансар-Хьаьжин денас вевзаш хилла дела, и теш лоцуш бах аса, Хасавюрт маьждиг доцучу хенахь гӀаш лелла ву, паргӀато а яьлла, Гуьмсе деанчу хенахь ша пенси вахча, и шен пенси дӀа а хьош, огородех лелларг доьзале, напха а дерзош, эцу маьждиге дӀалуш вара-кх иза. ТӀаккха цуьнан дахар шадерг эцу тӀехь хилли гуш ду-кх шуна. Ахьмад-Хьаьжа тӀевеанчу хенахь, кхечу пачхьалкхе а бахана, деша а деш, муфти а хӀоьттина, дӀахӀоттинчу хенахь, и дин паргӀат хилийта, пачхьалкх хилла а ца Ӏаш, динца вай паргӀат хилийта дара цо лелош дерг. Ткъа тахана Рамзана динарг, вай санна зераташ дац хӀокху дуьне тӀехь цхьана меттехь. Вай санна зераташ дац, вай санна туька Ӏуттуш кешнаш дац, вай йолу хьафизаш Ӏамош болу маьждигаш, маьждигаш бахьа хьуьжарш яц хӀокху дуьне тӀехь цхьана, и хӀокхо дуьйцур ду. Ас со вистхуьлуш волу дела, хаам бо адам дуьйцур делахь. Маьждиг доцуш цхьа кӀошта а цхьа юрт яц Нохчийчохь. Цхьа маьждиг дилла гӀерташ гӀали тӀехь баккхийчарна дагадогӀу и копейкаш вовшахтухуш, и копейкаш йовш. Ӏедало ца дуьтуш, и деш, дево юкъаваьлла волу бусулба вохчо а ца дуьтуш, и мича даха доьдура а ца хаьа вайна. Даггара Делан цӀе а яьккхина, даггара Делан некъа тӀехь лелаш хилча, е елла хир ю Рамзане. И даггара лелаш ца хиллехь, цунна Дала и пурба лур дацара. Тахана Нохчийчохь хьуьжар хилла а ца Ӏаш, маьждиг хилла а ца Ӏаш, хьаьжин цӀа боьлхуш болу нах гӀали тӀера дӀабоьлхуш бу. Ткъа эцу бусулба дин коьртехь болу нах Рамзан тӀекхаьчча шаьш олуш, Сапсабига хьадаийтуш хабар, Адам-Хьаже хьадаийтуш, Султан-Хьаже хьадаийтуш, Ансар-Хьаже хьадаийтуш хабарш вай паччахьна хьакхавоьхьуш ду, хьан ларам бу хьуна дуьне тӀехь бусулба дин чӀагӀдеш верг, тахана хьо санна цхьа а вац хьуна бохуш. Иштта дуй, Адам-Хьажа? ТӀаккха вай ларам хила деза паччахьца, баркалла хила деза, накъостий хила деза эцу некъа тӀехь. Но вай даккхийдеш делахь, вай хӀокху кхиамна реза делахь, вай яа хӀораммо шен урамехь, шен доьзале бакъдерг дуьйцуш, шен доьзале тахана а вай мостагӀий хила гӀерташ нах бу, топ эцарш бу, вайх буьйлабелла лелаш. Москвахь хабар дуьйцуш лелаш берш бу, ца кхачам ца тоьуш, генералш бу, российский берш, НАТО берш, Пентагон берш. И дуьненна хууш ду, и дехьара даккхиймаш долу дела, кхетар тӀехь хан йойур яц ас. Вай сема хила дезаш ду, сема-тенна хила деза, дийнахь, буса, паччахьна хӀара некъ чӀагӀбеш дӀабахьа, тӀаьхьа бохучарна хӀара лело ца деза, юха керго хӀара кечо ца дезаш, хӀара чекхдаккхийта паччахьна тешаме хила деза уллехь верг. Муьлххачу юьртахь Ӏаш велахь, накъост ду-кх, шен ураме а ваьлла, дӀоге чиркх баьллехь, шен кетӀахь йолу яма дӀаюькънехь, рузбане воьдуш велахь, моллина юьртана улле а ваьлла, шен урамехь гӀуллакх деш велахь, и паччахьна накъост ву-кх иза. Вай тахана хазанна диканна вовшахкхетта ду, Дала шен беркатех, къинхетамций ма дагӀийла вай хӀокху кхиамашкахь. Тахана хӀокхахь шайгӀе хьуна улле хӀоьттина цхьамма дакъа лаьцна хир ду, хьо Ӏедална тӀе воьду. Хьайн некъ болу дела, дойуш болу дела, накъостий болу дела. Хьан санна цхьаъ лелийна хир ду, хьан кӀанта цхьаъ лелийна хир ду, Казахстанера дуьйна хьан веана хьуна улле хӀоьттина. Цуьнан цӀе хӀун яра ца хаьа суна, хьуьжар еш. ИбрахӀим накъосталла деш ву бахара иза. Тахана Казахстане вистхуьлуш ву. Цунна массарна а хӀокху юкъахь Дала дакъа мел лаьцначунна Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. Делахь шайгӀе хьалха волуш цхьаъ хуьлу, хӀора юьртахь бала а болуш, совнах бала хуьлу, и накъостий вовшахтухуш. Ахь лелийнарг тахана хьан юьртана карийна, кхана хӀокху дуьне тӀера дӀавоьдучу хенахь и дийца тахана 30, 50 шо даьлча и хир делахь, дагадаийта оьшуш дацахь, делахь хьуна карор долу хӀума ду-кх иза. Дела реза шуна хила, Дала сий дойла, юха вовшахтухуш, Дала диканна вовшахтохийла. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате дойла хӀара, беркате де тахана вай кхузахь вовшахкхетар. ТӀаккха хӀокху юьртах лаьцна хӀума хьахо луур ду суна, хӀара махка юьрт шен чохь Ӏелам нах лаьттина, шен чохь дика нах лаьттина юьрт ю хӀара. ТӀаккха юьртахь ваьӀна хилла волуш волу Юсуп-Хьаьжа хьахо луур ду суна, тӀаккха Камил волчу, Делан гергарчу воккхачу вели Илсханкара шайх, Камил муршид, мурид хилла волуш волу Юсуп-Хьаьжа ву иза, тахана Шуьйта районехь, Итум-Кхаьлла районехь, оцу агӀор, оцу ламаца Ӏаш хилла болуш болчу нахана, оцу Илсханкара Хьаьжин тӀарикъатехь шена, оцу ярташкахь болуш болчу, районашкахь болуш болчу нахана шена, шегара дукха пайда баьлла хилла волуш волу стаг вара иза. ТӀаккха Дала къинхетам цуьнах бойла, хӀокху юьртахь баьхна хилла болуш болчу Ӏелам наха, массо а бусалба нахах бойла. Вай шуна лераме, бусалба нах лераме махкахой, маьждиг дохар а, Ӏилма дӀаӀамош хьуьжар йохар а, цуьнан махка ду шуна аьлчи, Элчано билгалдина и, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ТӀаккха кхузахь дешна нах бу вай, деха дуьйцур дац. Цхьа тӀулг барамехь оцу маьждиган, маьждиг дохуш, дакъа лаьцна хилла волуш волу стаг, цуьнан Делан дуьхьа нийят долуш, кхана догӀу долчу къематдийнахь ялсамани чохь Дала хӀусам йогӀур аьлла оцу стагана. Доккха беркат ду иза, цхьа а шеко шегахь йоцуш. Юха Ӏилма дӀаӀамош хьуьжар яр, оцу чохь Ӏилма Ӏамадар. Шу чохь Къуръан мел доьшуш, оцу маьждиг чохь ламаз мел до бусалба наха, и гӀишло йоьхучун, и хьуьжар йоьхучун. Ял хир ю боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من دل على الهدى كان له أجر من عمل به إلى يوم القيامة دون أن ينقص من أجورهم شيء». Цхьа дикачу хӀуманна тӀе нисбеш нах, юха оцу наха оцу нийсонца Ӏамал йича, царна ял хуьлу Делера. Царна хуьлуш йолчу йолах царна эшам ца хуьлуш, оцу нийсонна тӀе уьш нисбина хила болуш болчу нахана цуьнах ял хир ю боху юьззина. Оцу хьуьжар чохь Ӏилма Ӏамийча, оцу хьуьжар чохь Къуръан дешча, Делан къинхетам тӀебуссур бу, Дала гечдийр ду, Дала къинхетам бийр бу, Делера йоккха ял хир ю Ӏилма Ӏамош волчу стагана оцу чохь, амма бакъду, и хьуьжар йогӀа а йоьхна, цу тӀехь харжийна, цу тӀехь къахьегна хила волчунна, оцу мутаӀеламашна хуьлуш йолу юьззина ял, царна цуьнах эшам ца хуьлуш, и хьуьжар йоьхна волчун, и маьждиг доьхна волчун хир ю иза. Оха дукхахваха шен къамелехь хьахийра, дуьнен чохь, тӀаккха Нохчийчохь санна, хьафизаш кхиош йолу хьуьжар яц аьлла. И тешалла Ӏарб махкара хьабаьхкина кху дуьнен чохь, 70 хьуьжар шаьш шайн харжах яийна, царна тӀехь дола деш хила волчу, тӀаккха Джидда олуш, Саудовский Аравияра шахьар ю иза, вай хьаьжцӀа боьлхуш болчу нахана, цигахь ваӀ биссарца кеман тӀехь йовзуш шахьар ю иза, Ӏабдуллах бин Басфар бохуш воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо шен маттахула хьадина хила долуш долу тешалла ду иза. Вай шуна тахана, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хьакхайкхош Ӏелам нах хилчи, шен хӀусамера араваьлла Ӏилма Ӏамо воьдуш хила волуш волу стаг, Ӏилма а Ӏамийна, шен хӀусаме цӀа верззалца, иза Делан новкъахь гӀазотехь ву боху иза. Цундела Делан новкъахь гӀазот дан коьчар вуйла лаьттачу метта маьждиг ду, цу тӀехьа лаьтташ хазалла йолуш тӀекӀелйина гӀишло йоккха хьуьжар ю. ТӀаккха вай гӀазот хӀун ду шуна аьлча, тахана оцу чохь Ӏилма а Ӏамош, цу чохь Ӏамийна долуш долу Ӏилманца Ӏамал еш, шен доьзал оцу новкъахь нисбеш, вай дӀадаха дезаш ду, вай гӀуллакх дац, хьуьнчу а доьгӀна гӀазот доккху бохуш бусалба нахана зулам дан. ХӀинца кху юьртахь газ ю.